ю. Там а лаьа суна. Вай хӀинца политика а дукха юьйцу, федеративный договор дукха дуьйцу, позиции, оппозиции олу. Делахь дерриге а хадош дерг цхьаъ ду. Вот хьуна атта дацара, Джохар, оцу вай вуьйцуш волу российский президент Борис Ельцин берта а вахана, федеративный договор яздина охьахиъча. Я вай гӀуллакх цхьа кхечу тӀегӀан тӀехь ду, я илла-билла нохчийн къам охьатаӀор ду аьлла, империс российский кечбина болу ницкъ шен гӀуллакх чекхдер ду аьлла хеташ ду. Оццу бахьана тӀаьршина ваша Ельцин юххе дӀа а оьцина, хьаспалла екъаьстина йолчу къоман куьйгалхой санна, цунна вахьа а вош, оха чимсарш дӀа а туьйсуш хаза. Иза вехна волчу хенахь. Цо шен улло лаьтташ болчу министр обороны, министр внутренних дел дӀа а хьоьжуш, бӀаьрг схьа а беш. Хьажал муха боккхуш бу аьлла. Иштта ма оттара. Министр дӀаваьлла дӀаваха, цул атта хӀума дац. Сан бакъдерг ца теша хьуна. Нохчийн къам Дала хаьржина къам ду. Лай кхоьллина дац. Лай хила кхоьллина дац. Оцунах вай кхета йиш ю. ХӀинца цхьа эзар-эзар шарахь, миллион шарахь хьадогӀучу хенахь, Россия кхин пачхьалкх йоцучу хенахь, шайн пачхьалкх а йолуш, шайн низам а долуш, Къуръан цхьа нислур долуш, амалш, эздел, иман, гӀиллакх долуш хьадогӀуш долу къам,